Ngayon ka, yang karaan kagbaya ang anak adolin kagaya sa tanggusan, sa imo kabaya ng katuman, pinabayan mabaya, pinabayan matuman sa kabaya madakala sa tagol. Yan sa kabayan. Ay, ilalo, madakala sa tawang mabaya magagamo sa kagaytiligan, tama ng kabaranggayan anang baya, kaya sa kagaya. Hindi man naghangalin na ikaw, sa sain, na mahapon, na sihungan gayon, pagahon mo, ay kauman naman sa iyong laos, kaya oras, kaya daw pa na natunanday, kaya lain na sa panang gagawa sa iyong ka. Yang ka, nagbabalak na ang mga kagawan, naman sa iya, yung panang ka sa mahapon, na yaman na yung ang mga matuman at pinaliwanan. Ito kaya ang mga pagkagawa, amen. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Allahumma waffiq waliya amrina wa waliya ahdahu li kulli khairin وبارك اللهم في كل لحظة من لحظات أوقاتهم وزدهم قوة إلى قوتهم واجعل كل ذلك فيما يرضيها عنهم ولا تعن عليهم مكن لهم وزدهم وارزقهم بطانة صالحة وادفع بهم العادية ورد عنهم كيد الكاذبين ومكر الماكرين واجعلهم عزا للإسلام والمسلمين واحفظهما يحفظك وعنايتك وعز العمدة بريدك سياو وذريته عنا خير الجزاء واغفر يا مولانا للموت ودرك سياو وارفع درجته في المهديين واجعل في صحتك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فإن له علينا فضلا عظيمة في الدنيا فيا ربنا أكرم نزله وللملوك ما بدأه عاجز من خير الجزاء واحفظ خادم المدينة إليغان وولي أهله وامدها بصحة والعافية واتقهما ما أمنون ربنا نسألك ونستعينك على الفوز في يوم الانتخاب وانصر فرقة أو جماعة سولد 15 ومعكم عثمان وقنصلر في يوم الانتخاب يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وللمسلمين في الآخرة حسنة والحمد لله رب العالمين آمين. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Gracious Heavenly Father, God of Abraham, God of Isaac and Jacob, we come to your holy throne of grace this evening. We pray, dear God, let your kingdom come. Let your will be done, even tonight and in our coming election. Father God in heaven, God of heavens and earth, God of Iligan City, God of all creation, we humble down ourselves before you, Almighty God. Because without you, Lord, we are nothing. Wala kami mahimo o Diyos kung wala ikaw. Busa giduol kami kanimo sa imong trono sa grasya, uban sa pagpaubos sa among mga kaugalingon, ug nagasalig ug nagapanugyan diha kanimo, ug among gideklarar o Dios nining gabiuna ang imong gingharian, ang imong pagkamatarong, ang imong pagbuot mo'y matuman ning gabiuna, ug bisan pa sa among mga buutan ug maaptik nga mga magpapili nga mga sulugoon o Dios. Amo gila sila nga imong mga alagad bisan pa sa among coming nga Justice Oski Padilla Lord nga magpapili ingon nga congressman ug sa among buutan nga Mayor Lord God Frederick Wishaw ug sa among Vice Mayor Dudong Alemania ug uban sa among 12 nga mga mabtikon
nga magpapili sa pagka-konsihal sa among syudad sa ilitan. Amo silang gisalig kanimo o Dios nga imong panalanginan kining imong katawhan. Panalangini o Dios ang Sulit Blue 15. Mabuhay ang Sulit Blue 15, Lord. Mabuhay! Salamat o Diyos, bisan pa sa mga katawhan nga niyang karon nga naga-sakripisyo sa pagpakita sa ilang suporta na uban sa pagkamatinud-anon, uban ang sakripisyo nagasuporta ni ining mao nga kausa sa Sulit 15. Panalangini ang matag-usa kanamo. Bisan pa ni ining pagbisibis ining ulan karon, mahimo kining panalangin namong tanan. This be a sign of blessings. Walay sitponon, walay hilalitan, walay mga balagian, na magkakoy ini nga katawhan. We declare it in the name of Jesus. Salamat kayo Diyos, among gideklarar ang malampuson, mauswagon, o gipanalanginan na panagtikom ining gabiuna. Among gideklarar nga walay dautan di porma sa kaaway. Batok namong tanan nga malampos. In the name of Jesus, we declare no weapon formed against us shall prosper. We declare victory. We declare success. We declare blessings. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. In Jesus' name, amen. Papil ba sa mga Nabalik ka, nabalik. Dinhihigan mo na atong masinabi ang pagsaysay sa mga testimonya sa mga pinila o pinilit nga individual aron ilang mapaambi kung unsa ilang nakakatamtan nga kabaguhan sa tikunay nga serbisyo ngadto sa pag-asenso. Nakakagamtam o kausaban sulod sa tulog ka tuig nga pagpanerbisyo nga gipanguluhan sa atong pinalanggang